Selamat pagi. Jam segini masih tiduran. Lagi gak enak badan guys. Lagi meriang, gak enak badan. Jam ini saya turu. Dan saya cemot-cemot. Pilek, batuk. Jaga kesehatan buat semuanya, buat para PMI. Karena pergantian cuaca mungkin ya, banyak orang yang lagi batuk pilek. Aku habis minum obat, jadi ngantuk gitu loh. Efeknya obat itu. Ya, istirahat dulu. Soalnya kemarin itu nenek saya, terus neneknya itu udah sembuh, sekarang gantian saya. Musim banjanya. Oke sih lagi gak enak badan. Hati-hati buat semuanya yang di luaran sana, jaga diri baik-baik, jaga kesehatan, pakai masker kalau keluar rumah. Udah sih coba macam wingi ku badanku panas banget, tapi saiki wis gak panas, cuman masih pilek sama batuk. Rasanya cemot. Irungku sampai pedes sih rasanya, soalnya beler terus. Buat yang di luaran sana ya, hati-hati, jaga diri baik-baik. Karena musim di Indonesia pun juga sama, musim batuk pilek. Di sini juga. Jadi batuk itu rasanya sampai sakit di dada itu rasanya. Tapi kita harus kuat. Kita pejuang keluarga itu harus kuat guys ya. Alhamdulillah aku udah lumayan banyak membaik itu. Kemarin rencana mau ke dokter kalau masih pusing-pusing gitu, tapi udah nggak pusing, jadi aku nggak jadi pergi ke dokter. Minum obat aja, minum Panadol, paracetamol. Oke guys, aku juga mau istirahat ya. Buat semuanya hati-hati di sana, sehat selalu buat kalian semuanya. Dadah, assalamualaikum.